ברוכים הבאים צו טיף טיף פאדקעסט, אונזער היינטיגע גאסט איז א לעכטיגע איד פון ניו יארק ר' ירוחם ווינקלער ווער גייט דערציילן וועגן זיין לעבן און אויך וועגן זיין זון מאטי זכרונו לברכה ווער איז ליידער אומגעקומען פון א drug addiction. Please הערטס אויס די episode ס'איז זייער א וויכטיגע episode און לאמיר הערן וואס ר' ירוחם האט צו זאגן. וויאזוי געווען פסח? פסח געווען א געוואלדיגע יום טוב, א מתנה פון אייבערשטער, איך בין געווען אין יענע פראגרעם אין מאראקא. וועלכע שטאט אין מאראקא? אין מאראקעש. Okay, וואס מיינט יענע פראגרעם? היינט איז דא אלע מינע blogging אויפן וועב וועגן א פראגרעם וואס איז געווען אין מאראקא וואס האט נישט געגעבן די מענטשן וואס זיי האבן צוגעזאגט אז זיי גייען געבן. אבער איך דארף אלע אידן זאגן אז פון 500 מענטשן וואס איז געווען אויפן פראגראם און איך בין דארט געווען, כמעט יעדע איינער געפירט זיך לפני משורת הדין אזוי ווי א איד דארף זיך פירן. וואס מיינט דאס צו זאגן? ליידער ליידער די container נישט אנגעקומען. Container פון עסן? פון עסן. Okay. געווען די ערשטע נאכט פסח, איז דא מענטשן וואס האבן געקוים קוים געהאט א כזית מצה. נישט געווען קיין שרייען, נישט געווען קיין דעמאנסטראציע, נישט געווען קיין revolution, יעדע איינער האט זיך געפירט ממש אזוי ווי די טעג ווען אונז זענען ארויס פון מצרים, אן קיין מצה האבן געפירט, מ'האבן געפירט מיט די מערסטע העכסטע מענטשליכע אופן וואס איז שייך. איך אליין האבן געהאט א נס גלוי, כ'ווייס נישט ווער ווי אזוי איך בין זוכה געווען צו די נס. Okay. איך גיי זאגן די מעשה אזוי ווי עס איז געווען, בדידי הוה עובדא, כ'מיין מיט מיר געווען די מעשה, כ'ווייס נישט אין וועלכע זכות, כ'בין געשטאנען אין די airport אין מאראקעש, כ'בין אנגעקומען פון אמסטערדאם ווייל עס איז נישטא קיין direct flights פון ניו יארק, כ'בין אדורך געווען אמסטערדאם איין טאג, און איך קום אן אין מאראקעש און עס איז געווען הייס, עס איז געווען שפעט, געווען 800 מענטשן, נישט נאר אידן, אין די airport אין מאראקעש. קומט אן א פראנקרייכע איד, אן קיין קאפל, ווייל היינט די מנהג מיט אנטיסעמיטיזם אין די וועלט, אין אסאך יוראפעישע פלעצער גייט מען נישט מיט א קאפל. פרומע אידן? אידן. פרומע? פרומע אידן. גייען נישט מיט קיין קאפל. מען קען נישט גיין אין די גאס דארט מיט א קאפל, so מען באהאלט זיך. אבער זיי זענען, ער קומט אן, ער זאגט איך האב דא א קעסטל מצה. נעם פון מיר די קעסטל מצה. איך שטיי דארט, איך ווארט אויף דריי רענצלעך, גרויסע רענצלעך, איך האלט נאך צוויי carry-ons, איך זוך נישט מער צו טראגן צום טעקסיס וואס אלע יעדע טעקסי איז אזוי קליין דארט. ער זאגט טו מיך א טובה, נעם די קעסטל מצה. איך זאג אים, עס פעלט מיר נישט אויס מצה, איך גיי אויף א פראגרעם, ווייסט וויפיל מענטשן גייען אויפן פראגרעם, איך גיי האבן מצה. זאגט טו מיך א טובה נעם די מצה. אה, מאכן א איד צופרידן, איך נעם אן די מצה. ער האט געהאט עפעס א סיבה פארוואס ער וואלט דיך געבן די. גארנישט, א קליין קעסטל מצה וואס איך קיינמאל נישט געזען אין מיין לעבן, נאר דריי שלימים קליינע האנט מצות. א mini mini מצות. רינדיגע. אבער אבער קליין אזוי. יא קליין. יא okay. און עס זעהט זיך אויס אז נישט אין די היימישע וועלט, אין די אנהיימישע וועלט, מען עסט נאך מאשין מצה. און פאר די סדרים עסט מען האנט מצה. ער האט געהאט אן עקסטערע קעסטל מצה און ער האט געזאגט מיר, איך גיי אויף א הויז, איך דארף נישט מער ווי וואס איך האב אן אנדערע קעסטל, נעם די דריי. דאס איז געווען די איינציגע דריי שלימים איך האב געהאט ביי די ערשטע סדר, כהן, לוי, ישראל. אן די איד וואלט איך נישט געהאט דריי שלימים, איך אביסל שברים וואס מיין זון האט געברענגט פון פלארידע וואס זיין רב האט אים געגעבן, אן דעם וואלט איך נישט, איך ווייס נישט פארוואס, אבער דאס איז געווען די מעשה אין מאראקעש מאראקא די יאר פסח, און די אידן האבן זיך געפירט. ס'קען זיין אז ס'איז געווען אליהו הנביא? מען ווייסט נישט. אליהו מיינט יעדע איינער האט אליהו אין זיך, ווייל אליהו איז א וואס זאגט בשורות טובות, אליהו איז די מבשר טוב, אליהו ברענגט די גוטע נייעס, יעדע איינער וואס איז מלמד זכות, וואס זעט א גוטן אנדערע איד, האט אליהו אין זיך. Wow. אליין אליהו איך קען נישט, איך ווייס נישט. לאמיר נעמען א שנעלע break צו באדאנקען די ערשטע sponsor פון די episode ללכת. ס'זעהט אויס אז לג בעומר אין מירון איז cancelled, אבער מ'קען נאך אלץ פארן צו קראקע מיט רבי ירוחם, אדער צו דזשערבא טוניזיע, אדער צו any אנדערע פלאץ ווי א מענטש וויל פארן, ללכת איז there for you to take care of all your travel needs, מיט איין phone call נעמען זיי care פון hotels, flights, itinerary planning, וויזאס, כשר'ע עסן, drivers, אלעס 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 קענען זיי מסדר זיין like א VIP גרינגערהייט, און זיי טוען עס מיט א שמייכל, די בעסטע סערוויס, איך ארבעט שוין מיט ללכת אפאר יאר איך בין זייער צופרידן מיט זיי, און ענק גייען אויך זיין צופרידן מיט זיי, call ללכת today די phone number איז seven one eight two one five one five six six that's seven one eight two one five one five six six, מען קען אויך גיין צו ללכת dot com that's L A L E C H E T dot com, נאכאמאל די phone number איז seven one eight two one five one five six six, tell them that שלומי זיין sent you שכוח ללכת. לאמיר באדאנקען די צווייטע sponsor פון די episode מפואר. מפואר איז אן amazing Judaica company, זיי מאכן הערליכע שיינע gifts, מתנות, Judaica items, תשמישי קדושה, אלעס מיט די בעסטע quality, זיי האבן פיר געשעפטן איינס אין בארא פארק איינס אין לעיקוואוד, איינס אין וויליאמסבורג, איינס אין מאנסי, זיי האבן amazing customer service, זיי האבן א website ווי מ'קען order ען, זיי ship ן all over די United States, delivery all over די tri state area, call מפואר today, די phone number איז seven one eight four three six zero seven zero seven, that's seven one eight four three six zero seven zero seven, מ'קען אויך גיין צו זייער brand new website מפואר Judaica dot com, that's M E F O A R J U D A I C A dot com, נאכאמאל די phone number איז seven one eight four three six zero seven zero seven, tell them that שלומי זיין sent you, שקויעך מפואר, צו advertise ן אויף טיף טיף podcast, call text or WhatsApp, seven one eight three nine five three four six five, seven one eight three nine five three four six five. איך קען איין זאך זאגן, דער איד האט געראטעוועט אונזערע גאנצע משפחה צו האבן מצה די ערשטע נאכט, מען האט געפראוועט א סדר, אנדערע מענטשן האבן משתתף געווען איין משפחה מיטן אנדערע, זיי האבן פארטיילט די מצה, האבן געדארפט טון כל מיני סיבות צו האבן מצה די ערשטע נאכט, די container טאקע אנגעקומען די ערשטע טעג, דאס די ערשטע טאג יום טוב איז אנגעקומען? די ערשטע טאג יום טוב איז אנגעקומען די וואס איז געווען אויף די container? container איז געווען מצה, grape juice, פארשידענע עסנליי פון ארץ ישראל וואס זיי האבן געשיקט מיט אפאר וואכן פריער, איז געווען איינגעשלאסן אין customs, און דארט אין מאראקא די customs איז א גראבע באנדיטן און זיי נעמען שוחד, און וויפיל שוחד מען געבט איינעם די אנדערע איז נישט צופרידן, מען דארף געבן צוויי מאל שוחד, ביז זיי האבן געקלערט אלע די זאכן איז געווען די ערשטע טאג יום טוב. געקומען פאר נאכט אויף די ערשטע טאג יום טוב, צווייטע נאכט שוין יעדע איינער האט געהאט מצה און grape juice און זאלץ, די ערשטע נאכט האב איך געהאט lemon וואסער אנשטאט זאלץ וואסער. ווייל ס'איז נישט געווען קיין זאלץ. נישט געווען קיין זאלץ, ווייל די זאלץ מיט די בד"ץ השגחה איז נאר געקומען די ערשטע טאג. Wow. עסן איז געווען? עסן איז געווען ווייל זיי ברענגען עסן פון פראנקרייך, די עסן, די פלייש קומט פון פראנקרייך וואס דארט איז א פארלעסליכע השגחה, און די משגיחים זענען געווען ארץ ישראל'דיגע משגיחים, פינף זעקס משגיחים וואס איז געשטאנען אין די קאך, און זיי האבן איבער געטשעקט אלע די זאכן און עסן איז יא געווען, אבער איידער געווען א באלאגאן, נאכדעם אלעס איז געווען א באלאגאן, יעדער איינער האט געהאט מורא מען גייט נישט האבן גענוג, מען גייט יא האבן גענוג. so מענטשן האבן גענומען אסאך עסן פון די אסאך זאכן יא, פון די buffet האבן גענומען אסאך סאך עסן. זיי האבן מורא געהאט ס'גייט נישט זיין מער. יא. so פארוואס זענען מענטשן אזוי ברוגז? די גאנצע וועלט רידערט זיך יעצט וועגן די פסח פראגראם דארט אין מאראקא, וואס פארוואס זענען מענטשן אזוי ביטער וועגן דעם? ווייל די מענטש וואס האט ארגאניזירט די פראגרעם האט געדארפט זאגן צוויי טאג פאר יום טוב, הער מיך אויס, מיין container איז אין customs, איך קען עס נישט ארויסנעמען, יעדע איינער זאל ברענגען צוויי פונט מצה, וואלט מען געהאט מצה. די צווייטע זאך איז געווען זייער נישט ארגאניזירט, די קאך פון וואס איך הער נאר קען קאכן פאר 250 300 מענטשן, ער האט געברענגט 500 מענטשן אויפן פראגרעם. קיינער פרעגט נישט פאר מען גייט אויף א פראגרעם, ווי גרויס איז די קאך? וויפיל קען מען קאכן? די גאסט פרעגן נישט. ניין. אבער די בעל הבית דארף וויסן. מען פרעגט, ווער די משגיח, ווער די רב, ווער גייט זיין א אשכנז מנין, גייט זיין א ספרד מנין, מען פרעגט אסאך זאכן, אדער מען פרעגט נישט ווי אזוי זעהט אויס די קאך. right. און ער האט נישט געקענט שטעל דיך פאר איינער וויל מאכן א שמחה ביי זיך אין שטוב, און ער לאדענט איין 300 מענטשן, מען קען נישט האבן, מען קען נישט קאכן פאר 300 מענטשן אין א שטוב kitchen, אין א commercial kitchen קען מען יא, די kitchen האט נישט געקענט האלטן, איך ברוך השם האבן געהאט עסן. so איך האב געהערט איינער א אנדערע owner פון א האטעל פראגראם ער האט געזאגט אז ער טראכט נישט אז די מענטש וואס האט עס געמאכט האט געמאכט די פראגראם האט פרובירט צו צו פאפן מענטשן ער האט פשוט ער האט געטראכט אז ער קען טון מער פון וואס ער האט געקענט טון he was thinking a little too big אבער ס'איז נישט אז ער איז געקומען מיט א שלעכטע רצון וואס טראכסטו אויף דעם? איך ווייס נישט איך וויל מלמד זכות זיין אויף די איד איך האף אז דער איד גייט נישט מאכן programs נאכאמאל ווייל איך האב א משפחה איז דא מענטשן ליידער אלמנות איז דא מענטשן ליידער גרושות וואס געגאנגען אויפן פראגרעם און זיי דארפן צו קומען אן ערשט דארף מען אנקומען צו אן אנדערע משפחה צו האבן די סדר, און זיי האבן נישט געהאט קיין געהעריגע סדר אזוי ווי זיי האבן געוואלט, עס איז נישט וועגן געלט, עס איז וועגן אז מען איז נישט געווען ארגאניזירט, ווי קען א מענטש אליין, ס'איז געווען אן אלמנה מיט א טאכטער, פיינע אידענע, אויפגעצויגן אין בעלארוס, איז געקומען, זי געוואלט האבן א סדר, זי איז אן אלמנה. און נישט געווען מיט וועמען, ער האט געדארפט האבן א רב צו מאכן א וואס הייסט ביי אונז א communal סדר, צו האבן א סדר צוזאמען מיט אלע די מענטשן וואס זענען דארט. איין מענטש פירט אן די גאנצע סדר? יא, אזוי געווענליך אין די האטעל, נישט געווען, נישט געווען, איידער געווען אז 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 געווען א באלאגאן, דער באלעבאס פון די פראגראם איז אוועק געלאפען און איז געגאנגען צו זיין צימער און נישט ארויס געקומען פאר צוויי טעג. Wow. ס'איז נישט געווען קיין organization, זיין קינדער ליידער, זיין קינדער גראדע superstar קינדער, באמת זיינע קינדער, איינע פון די קינדער געמאכט די ערשטע נאכט ווען נישט איז געווען מצה געגאנגען ארום צו יעדע טיש, וואס קען איך אייך העלפן, וואס קען וואס פעלט, עפעס קען איך טון צו העלפן, צו מאכן בעסער, צו מאכן, די קינד, א בחור, האט געזיצן פאר זיין אייגענע סדר די ערשטע נאכט, ער האט געזיצן האלב נאך דריי פארטאגס. האט ער אנגעהויבן זיין סדר? ער האט אנגעהויבן זיין סדר ווען די גאנצע, ווען אלע מענטשן שוין האבן געענדיגט זייער סדר, און איינער פון אונזערע חברים, א זון פון אונזערע חברים, געזיצן מיט אים ביז זעקס אזייגער צופרי, ער זאל נישט זיצן אליין ביים סדר. Wow. Wow. ס'ברענגט ארויס אז אז אפילו אין כלל ישראל ווען ס'דא מענטשן האבן טענות אויף זיך, מ'איז stuck אין א האטעל און און ס'נישט פשוט, לכאורה האט ער נישט געמיינט צו מאכן א שלעכטע פראגראם אבער ס'איז געווען problems און די עולם איז נערוועז און ס'איז יום טוב ס'דארף זיין פרייליך ס'איז נישט פרייליך און מענטשן האבן געקענט האבן טענות אויף אים שרייען כ'האב געהערט ס'איז געווען אביסל action איך ווייס נישט אויב דו ביסט געווען דארט פונקטליך דעמאלטס אבער צו זען אז מענטשן האבן נאך די די נשמה די גוטסקייט צו געבן פאר די פאר די איד אביסל ליבשאפט נאכדעם וואס וואס ס'איז געשען אזא שווערע event איז א beautiful זאך. 100%. נישט נאר דעם, אז מענטשן האבן געשריבן נאכדעם, נאך יום טוב, אז די אחדות צווישן די מענטשן, די די פריינדקייט וואס האבן געמאכט איבער יום טוב, דאס גייט בלייבן פאר אייביג. די וואס מען האט יא געהאט, נישט געהאט, מער קארטאפלן, ווייניג קארטאפל, מער פלייש, ווייניג פלייש, דאס היינט האב איך וואס צו עסן, איך בין שוין שוין פארגעסן, איז שוין דערנאך, אדער די פריינדקייט וואס האבן געמאכט, און די חברותאשאפט וואס האבן געמאכט, און די קידוש השם וואס האבן געמאכט, דאס גייט זיין פאר אייביג, און אפשר דאס איז די סיבה וואס די כח פון אונז אידן זעהן די גוטס און נעמען ארויס די גוטסקייט פון א פלאץ, נעמען ארויס פון א יום טוב די קדושה און די טהרה. וואס א יום טוב ברענגט אריין אין די נשמה, און היינט you know מען לאכט און מען זאגט ס'איז דא א פסח שני, די יאר פסח שני ביי אונז וואס זענען דארט געווען גייט זיין גאר אנדערש, למה נגרע? למה נגרע? אונז דארף קוקן אויף זיך, למה נגרע? פארוואס האבן אונז געפעלט אלע פיטשעווקעס פון די יום טוב? איז א חסרון אין אונז. פארוואס ווייס איך נאכנישט, איך דארף א גוט משפיע צו מברר זיין און מסביר זיין פארוואס עס האט געדארפט שענען צו מיין משפחה, צו מיר, צו די מענטשן, דאס קען איך נישט זאגן, איך האב נישט, but איך ווייס איין זאך, אז פסח שני גייט אויסקוקן גאר אנדערש די יאר. וואס גייט מען מאכן? איך ווייס אז עס איז דא אין פארשידענע פלעצער פאר מענטשן וואס האבן נישט געקענט האבן א סדר, למשל מענטשן וואס זענען אין שפיטאל, און מענטשן וואס זענען אין convalescent homes, adult homes, HASC אידן וואס זענען wheelchair bound אזוי ווי מען זאגט, און מען קען נישט מאכן, אז עס איז דא רבנים, איינער פון די רבנים די ניקלסבורגער רב, מיין גוטע חבר פון די טאנצערס רב פרידמאן. יא, טאנצערס מאכט א גרויסע סדר. מאכט א גרויסע סדר, זיי מאכן א סדר פאר די אידן וואס unfortunate זיי האבן נישט געקענט זיין ביי א סדר מער ווי 15 מינוט מער ווי א האלבע שעה, און דאס גייט זיין, מען דארף געבן, דער וואס איז געווען אויף די פראגראם זאל שטיצן מיט אביסל געלט, אדער גיין צו א סדר, אזעלכע מין סדר, צו מחזק זיין די אידן, ווייל זיי האבן עס יעדעס יאר, אונז האבן עס געהאט איין יאר, איין יאר האבן אונז געהאט איין נאכט, און זיי לעבן מיט דאס טאג טעגליך. כ'האב זייער שטארק הנאה אז דו נעמסט ארויס פון יעדע זאך וואס געשענט א א message עפעס וואס מ'קען לעבן מיט דעם נישט סתם פארגעסן פון די פון די זאך. יעדע זאך איז נישט דא קיין מענטש וואס קומט אויף אויף די וועלט וואס איז נישט קיין בעל נסיון, און דאס איז ארויסגעברענגט מיט אונזערע אבות אברהם אבינו, יצחק, שטייט אין משנה אין אבות עשרה דורות מנוח ועד אברהם. אין די נעקסטע משנה, נעקסטע משנה, עשרה נסיונות נתנסה לאברהם אבינו, פרעגן די מפרשים, דא זאגסטו נוח עד אברהם, אין די נעקסטע משנה איז געווארן אבינו, ווי אזוי גייט עס? פארוואס איז נישט ערשטע משנה זאגט דארף זאגן עשרה דורות מנוח ועד אברהם אבינו, זאגט פאר א מענטש איז עומד אין נסיון איז נישט קיין אבינו, ער האט נישט צו באווייזען future דורות, ווען ער איז שוין געווען א בעל נסיון אברהם, ער איז געווארן אבינו, מען קען אריינקוקען אין די מפרשים אויפן משנה, און דאס מאכט א טאטע, און אונז זענען אלע טאטעס, מיט קינדער אן ווען א איד walk ט אין די גאס אין ווילימסבורג אין קרית יואל, ער איז אבינו, מען קוקט אן ווי אזוי קוקט אויס די איד, ווי אזוי וואס טוט די איד, נישט פאר די גוי אין די גאס, פאר די איד אין די גאס, ווי אזוי קוקסטו אויס, וואס קען מען אויסלערנען פון די איד, און דאס מיינט אבינו, אונז זענען אלע טאטעס צו אנדערע קינדער, שטייט ביי אהרן הכהן, בנים תלמידים כבנים, תלמידים אזוי זענען קינדער, וואס מיינט עס? ווייל אונז געבן איבער א מסורה, און דאס איז פסח, והגדת לבנך, והגדת לבנך מיינט מען דארף פרעגן, מען דארף איבערזאגן, מען דארף internalize ן די message פון וואס מיינט א פסח, וואס מיינט צו גיין ארויס פון מצרים, שטייט אין איינע פון די ספרים הקדושים אז וואס מיינט מצרים? מצרים הויבט זיך אן מיט א מ', ענדיגט זיך מיט א ענדע מ', צווישן דא א יצא. די תורה הקדושה די משנה הייבט זיך אן מאימתי מיט א מ' און ענדיגט זיך מיט א מ', ביי שלום ענדיגט זיך מיט א מ'. דאס איז די antidote, דאס איז די מעדיצין, דאס איז די תורה תבלין וואס איז אקעגן מצרים. צו לערנען תורה, צו שטיצן תורה, צו וואקסן אין תורה, צו בויען זיך. Internally מיט תורה, צו בויען א שטוב וואס איז תורה, און דאס אזוי קען מען גיין אקעגן מצרים, דאס איז די מערסטע, דאס איז די זכר ליציאת מצרים, אונז דארף געדענקען וואס, האב איך געזען א ווארט אין איינע פון די ספרדישע הגדות דארט טאקע אין מאראקא, קיינמאל נישט געזען פריער, מאין באת ממצרים, לאן אתה הולך לירושלים. כדאי געווען צו גיין אין מאראקא נאר פאר די ווארט אליין. פון ווי קומען אונז? פון מצרים. ווייסט וואס מיינט מצרים? מ"ט שערי טומאה, אונז זענען האלטן מיטן פון ספירה, אונז אונז וואקסן יעדן טאג. מענטשן מיינען אז די מנהג מען האט געהאט צו מאכן א שליסל חלה האט האט זיך צו טוהן מיט פרנסה, מען עפענט א safe, מען לייגט אריין א שליסל, ניין, אידן, דארף אייך זאגן, איך האב געהערט פון מיין רבי זכרונו לברכה רבי שלמה קאפעט זכרונו לברכה, א תמים, געזאגט אזוי, פארוואס באקט מען א שליסל חלה? איז דא די חודש אייר וואס מען בענטשט די שבת באלד נאך פסח יעדעס יאר, מען בענטשט ראש חודש אייר, אייר האט אין זיך יעדע טאג א נייע טאג פון ספירה, ראשונים אפילו שרייבן אז עס איז שוין אזוי ווי א יום טוב יעדן טאג, מען עפענט א שער יעדן טאג, למשל היינט איז די צוויי און צוואנציגסטע טעג פון ספירה, היינט איז חסד שבנצח, מארגן גייט זיין גבורה שבנצח, יעדע טאג א אנדערע שעה, צו ווייזן אז אונז זענען גרייט צו עפען יעדע שער ביז די ניין און פערציגסטע שער פון ספירה. מען באקט א שליסל חלה ווי יעדע טאג פון חודש אייר איז א נייע שער, מען עפענט א שער מיט א שליסל, נאר צו ווייזן אביסל ווי אזוי מען קען אנקומען און אויפבויען זיך צו אנגרייטן צו מקבל זיין די תורה אויפן פופציגסטע טאג, און איך זאג אז ווי אזוי ענדיגט מען די ספירה? מיט מלכות שבמלכות. ווי אזוי הויבט מען אן די ספירה? מיט חסד שבחסד. נאר עפעס וואס הויבט זיך אן מיט חסד שבחסד קען זיך ענדיגען מיט מלכות שבמלכות. דאס דארף מען טראכטן, אידן, דאס דארף מען טראכטן. זייער שיין. איר וואוינט יעצט אין פלעטבוש? איך וואוין יא אין פלעטבוש. געבוירן אין פלעטבוש? ניין, געוואוינט אין בארא פארק. Okay, אייערע עלטערן זענען געווען מלחמה איבערלעבער? מיין מאמע געווען דא אין אמעריקע זייט יאר 30, איר עלטערן געוואוינט אין. יאר 30 מיינט 1930? 1930. Okay. איר עלטערן געוואוינט אין בארא פארק. Okay. איר טאטע געווען אן אשכנזישע איד. א יעקע? ניין, אשכנז. וואס מיינט דאס? א היימישע איד וואס איז געקומען פון אשכנז שטעטלעך, נישט קיין חסידישע. אין Germany? ניין, אין אין כ'מיין פון ביסטריץ, but נישט געווען אויף א. ווי איז ביסטריץ היינט? רומעניע. Okay. איר מאמע איז געווען פון א חסידישע משפחה, אפשר פון די ערשטע אפגעגאלטע קאפס אין אמעריקע. יא. די סאטמאר משפחה ברוין. ברוין אדער בראון? ברוין. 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 פנחס ברוין איז געווען איר ברודער, דער וואס ווייסט, געוואוינט אויף Fourteenth Avenue, פנחס ברוין, געדאווענט ביים ברך משה. זי האט נישט, א פארצייטישע אידענע, זי האט נישט געוואלט קענען אויסלערנען ענגליש, מען רעדט אין די יאר דרייסיג, איין און דרייסיג, און מיין זיידע האט געוואלט אנקומען קיין אמעריקע, זיי האבן געהאט צוויי ליידער צוויי קראנקע קינדער מיט epilepsy, היינט איז מער ווייניגער epilepsy אבער דעמאלט געווען, און די medical care אין אמעריקע איז געווען אסאך בעסער דעמאלט, און ער איז געקומען קיין אמעריקע, און ער האט געהאט א שניפס טיי געשעפט אויפן East Side, און מיין פעטער געלערנט אין תורה ודעת, און מיט מיין פעטער געגאנגען צו די American מיליטער אין 1940, געווען א forced draft World War Two, און ברוך השם אלע אייניקלעך. זענען שומר תורה און מצוות, אלע אייניקלעך, אלע קינדער, שומר תורה און מצוות, זיי האבן געבויט א שיינע משפחה, זיי האבן אלעמאל געלעבט אין בארא פארק, די שטוב, די הויז וואס זיי האבן געקויפט אין nineteen thirty, געווען געבליבן אין די משפחה ביז בערך 2010, די זעלבע הויז. Wow. און פארוואס האסטו זיך געצויגן קיין פלעטבוש? ווען איך בין געווען אין בארא פארק אלס קינד, מיין טאטע האט געדאווענט ביים ברך משה, און די גאנצע ברך משה, גלייבסט און גלייב נישט, איז געווען דריי שטריימלעך, די חוסטער דיין, די רבי, און די שוחט. וואס איז געווען מיט די סיגוט'ער שול? סיגוט'ער שול, אויף Fiftieth Street און Fifteenth Avenue איז דא. ס'איז נאך אלץ דארט? ס'איז נאך אלץ דארט. די זעלבע בלאק פון קלויזענבורג, ניין? איך, ווען מיין טאטע האט דארט געדאווענט איז נאך געווען ווי אלעקסאנדער איז היינט אויף Fifteenth Avenue, די אלטע סיגוט'ער שול, then מען מופט קיין די נייע סיגוט'ער שול אויף פופציגסטע, פאר דאס איז געווען די סאמע רב זכרונו לברכה איז געווען נאך בחייו, סיגוט'ער געווען. סיגוט'ער נישט געווען אין סאטמאר, געווען יא געווען אויף זיין אייגענע זאך, געווען די גאנצע דריי שטאמען, ווען איך האב חתונה געהאט אין יאר 81 איז שוין געווען אסאך מער שטריימלעך אין בארא פארק, געווען מער גייען מער חסידיש, איך גיי נישט דערוויילע נאכנישט מיט די מלבישי הכבוד. לאמיר נעמען נאך א שנעלע break צו באדאנקען די דריטע sponsor פון די episode, Weber Tours. אויב זוכן ענק ערגעץ צו גיין פאר די זומער, something different, אפשר וויל מען נישט גיין צו די קעטסקילס, אפשר וויל מען יא גיין צו די קעטסקילס, אבער אינמיטן פון די זומער וויל מען עפעס צולייגן, גיין צו עפעס א נייע פלאץ, something interesting, something exciting, something beautiful, די Austrian Alps, קען מען טראכטן פון Weber Tours, Weber Tours האט amazing עסן, beautiful מנינים, א שיינע סביבה, א שיינע אווירה, א שיינע רוח דארט, און of course ס'איז דא amazing views, איך האב הנאה געהאט די זומער, פסח, און איך ווייס אז ענק גייען אויך הנאה האבן, call Weber Tours today, די phone number איז, די נארמאלע phone number איז, eight four five, five eight seven, one six eight seven, that's eight four five, five eight seven, one six eight seven, מ'קען אויך שיקן א WhatsApp אדער א טעקסט צו nine two nine, three seven seven, two two nine nine, that's nine two nine, three seven seven, two two nine nine, אוודאי קען מען גיין צו זייער website, Weber Tours dot co dot il, that's W E B E R T O U R S dot C O dot I L, נאכאמאל די phone number איז, eight four five, five eight seven, one six eight seven, tell them that שלומי זיינס sent you, enjoy your vacation. לאמיר באדאנקען די פערדע sponsor פון די episode מיין חבר ר' מענדי ווייס פון Joyride Auto Leasing. אויב זוכסטו א נייע vehicle, דו ווילסט האבן א vehicle וואס גייט דיך נעמען צו די mountains, צו אוסטריע, און צוריק אן קיין problems, דארפסטו האבן א vehicle פון ר' מענדי ווייס, ער נעמט care פון אלעס, all with one phone call, all you need to do is sign. ער גייט רופן די dealerships, negotiate ן פאר דיר, טרעפן די ריכטיגע vehicle מיט די ריכטיגע specs, די ריכטיגע color, whatever you need, he'll do it for you. איך האב שוין גענומען צוויי cars מיט ר' מענדי, איך בין זייער צופרידן מיט דעם, and you can call him today, די phone number איז three four seven, five five four, one two six six, that's three four seven, five five four, one two six six. מען קען אויך גיין צו די link וואס איך גיי לייגן אין די description און העכער דא אין די ווידעא כדי אז מען זאל קענען קליקן די link גיין directly צו זיין WhatsApp און רוף מענדי ווייס get in touch with him get your vehicle today Joyride Auto Leasing three four seven five five four one two six six שקויעך ר' מענדי שקויעך Joyride צו advertise ן אויף טיף טיף פאדקעסט call text אר WhatsApp seven one eight three nine five three four six five seven one eight three nine five three four six five. נאכנישט זוכה געווען. וואס דארף מען טון זוכה צו זיין? מען דארף פילען אז מען זענט גרייט צו דעם, נישט נאר נישט נאר אנטוהן. זייער אינטערעסאנט ווייל ווייל אלס איינער וואס איז אויפגעוואקסן אין חסידישע שטוב איז געווען א גרויסע דגוש אויף דעם אז מען גייט טראגן א שטריימל און א בעקיטשע דאס מען מאכט א מצב פון דעם און עס איז אינטערעסאנט צו הערן אז ס'איז דא מענטשן וואס האלטן אז ס'איז נישט אז זיי זענען פורק עול זיי ווילן עס נישט טראגן זיי זענען נאכנישט זוכה געווען איז וואס איך וויל אז איר זאלט אפשר אביסל משתף זיין די עולם צו פארשטיין וואס מיינט עס זוכה צו זיין צו א שטריימל? און וואס וואס וואלט איר, ווען וואלט איר געטראכט איר זענט גרייט צו טראגן א שטריימל? אין ענגליש דאס הייסט מיין personal struggle. איך באמת וויל אנטוהן א שטריימל, איינע פון די סיבות ווייל מיין קינדער וואוינען נישט אין ניו יארק, און מען זעט א חסידישע איד, מיינע אייניקלעך זעען א חסידישע איד, אמאל קענען זיי טראכטן די מענטש איז פון Mars. פון outer space. פון outer space אזוי ווי מען זאגט. און עס איז נישט אמת, זיי זענען נארמאלישע היימישע אידן, געשמאקע אידן, מיט א געפיל. מיט א תשוקה, מיט אהבת התורה, אהבת החסד. זוכה צו זיין מיינט אז מען דארף זיך אונטערגארטלען און גרייטן צו נישט נאר ווען מען טראגט די שטריימל, ווען מען טראגט נישט די שטריימל דארף מען אונטערגארטלען און נעמען זיך אין האנט צו טוען די עבודה וואס קומט מיט די מלבישי הכבוד. מיין טאטע האט נישט געטראגען א שטריימל, און זיין טאטע איך ווייס נישט, אבער זיין טאטע געווען א חסידישע איד, אדער די מלחמה האט אסאך וויי געטוהן מיין טאטע, ווייל ער האט געזעהן זאכען וואס קיינער זאל חס ושלום נישט זעהן. אמן. און first hand, ער האט געזעהן ווי זיין עלטערן זענען געהארגעט געווארן, און עס האט געמאכט א לאנגע גרויסע רושם אויף אים, און ער האט נישט געקענט צוריק גיין צו טראגען חסידישע מלבישים נאכדעם, און אבער איך פיל אז היינט אפשר וואלט געווען אנדערש, ווייל די אסימילאציע וואס מען גייט אדורך, אז אונז זענען צוזאמען מיט גויים און איז דא א טייל פון אידן וואס ווילן נישט אויסזעהן ווי אמאליגע איד, עס שטופט מיר מער אז מיין הארץ איך באמת וויל אנטוהן, עס נעמט אסאך, איך דארף האבן אסאך guts דאס צו טוהן, ווייל אין מיינע געגענט ווי איך וואוין איז דא ווייניג שטריימלעך אחוץ די רעביס און די וואס אנגעצויגען, אבער עס קומט עס קומט באלד די צייט. אונז זיצט מיר יעצט ערב שבת קודש דא אין טעקסאס, איך האב אפאר שטריימלעך אינדערהיים, אויב ווילט איר קענט איר זיין, קענט טראגען מיין שטריימל אויף שבת, איך האב א איבעריגע. א גרויסע שכוח ר' שלומי, איך האב צוויי שטריימלעך ביי מיר אינדערהיים וואס איז ירשן געווען פון מיין שווער, איך האב געזאגט איך וויל עס בירושה. די שווער האט געהייסן? לייבל מאנדלבוים, א באבעווער חסיד, א באוויסטער באבעווער חסיד, ער געלערנט נאך מיט רבי, און רבי איך מיין רבי שלמה באבעווער, ער געלערנט ביי רבי שלמה באבעווער, דער וואס ווייסט נישט די היסטאריע פון באבוב, אויפן west side. נאך פאר קראון הייטס? יא. שלמה באבובער האט געהאט ערשט אין west side פאר די בחורים א ישיבה. okay, כ'האב נישט גע, I'm not sure if I knew that, יא. נאכן קריג, און ער געלערנט, ער געווען א בחור, ער געווען, ער survive ט די מלחמה מיט זיין טאטע, רבי אברהמ'לע מאנדלבוים, אויך א באוויסטער באבובער חסיד, יעדער איינער ווייסט, איז געווען. א קרוב צו רבי יאסעלע? ניין, איינער פון די זקני באבוב. א אנדערע מאנדלבוים. יא, ער איז געווען גוטע חבר מיט רבי שלמה באבובער, און ער האט געלערנט ביים רבי אין west side, און ביים חתונה מיין שווער נישט געטראגן א שטריימל, אפאר יאר שפעטער האט ער יא אנגעטון א שטריימל, איך בין בירש'ן מיין שווער'ס שטריימל. דערווייל מיין dedication צו חסידות, איך פאר אפאר מאל א יאר אויף קברי צדיקים, אונזערע רעביס, די הייליגע ליזשענסקער, רבי שייעלע קערעסטירער, די יאר האב איך געהאט די זכי', איינע פון מיינע משוגעת'ן, איך קען נישט זאגען, ביי מיר איז סליחות, די ערשטע נאכט סליחות איז קדשי קדשים, ווייל עס שטייט מלך בשדה, די אייבערשטער קומט צו אונז דא אין די פעלד, ער קוקט אויס, מאכט א balance sheet וואס טוט זיך, מען קען זיך דערנענטערן צו די רבונו של עולם אויף די טעג, פונקען פייער. די יאר האב איך געהאט די זכי' צו זיין מיט די הייליגע מאדער רב רבי נפתלי עהרנרייך זאל לעבן און געזונט זיין, אמן. און זאגן די ערשטע נאכט סליחות אין מאד, אין די שול אין מאד, דער וואס האט קיינמאל נישט געזען די שול זאל just קוקן אויף די בילד און די picture. א הערליכע שול. אויף די שול. יא. און איך דארף געבן א שכוח פאר די גויטע וואס נעמט קער די שומרת פון די פלאץ, זי האט איבערגעלאזט די שליסל אז איינס אזייגער ביינאכט אונז קען אריין גיין און זאגן דארט סליחות, און ער געווען מיט מיר און זיין טאטע חסידישע איד ר' לעזער עהרנרייך פון די קול אריה אינסטיטוט זכרונו לברכה, ער האט. ער נאכן קריג האט נישט געווינדערט אז גייט זיין חסידישע אידן אין אמעריקע, ער איז צוריק געגאנגען אויף מאד צו זיין רב דארט פאר צוויי יאר נאכן קריג אין 46 און 47, און ער ווען געזען אז קומט נישט אן קיין חסידישע אידן, קומט נישט אן קיין אידן, נאר נאכדעם געקומען קיין אמעריקע, but איך האב געהאט די זכי' דארט צו זאגן סליחות, איך גיי זאגן אז מיין ווייב א בארדיטשובער אייניקל, איך וויל זאגן נאר איין קליינע מעשה, איינמאל דער הייליגער בארדיטשובער איז געווען אין מאד פאר פורים, געווען פאר מאד פאר פורים, מען מכבד געווען די הייליגע בארדיטשובער צו זאגן די צו ליינען די מגילה, ער האט געמאכט די ברכות אויף די מגילה, און פון די התלהבות און די פייער פון זיין ברכות ער גע jump ט אויפן בלעמע, די בלעמע געווען דארט ביזן קריג, ביזן קריג, מען רעדט א הונדערט באלד א 150 יאר די בלעמע דארט געווען. אין די שול אין מאד, און עס איז די מעשה געברענגט אין ספרים די קדושה פון די פלאץ, די קאלארי איז געווען רב דארט, כהן, און די לבושי מרדכי, זיי האבן געהאט ישיבות, דער רבי לייזער עהרנרייך געלעבט אין די צייט פון די הייליגע רבי שייעלע, און רבי שייעלע איז געווען פיר מייל בערך פון מאד, ער זאגט ער געדענקט נאך ווען די בחורים אין די ישיבות אין מאד וואו זיי האבן געגעסן טעג און איז געווען אסאך ארעמע לייט און האבן נישט געהאט וואס צו געבן די בחורים צו עסן, האבן גע walk ט מוצאי שבת פון מאד ביז קערעסטיר, פיר מייל, נאר צו כאפן א הייסע עפעס פון רב שייעלע און walk ן, ווייל רב שייעלע געהאט, און walk ן צוריק זונטאג אינדערפרי צוריק גיין אויפן ישיבה. אונז ווייסן נישט ווי גוט אונז האבן עס היינט אין אמעריקע. מיר האבן נישט געקלערט אז עס איז דא א מענטש אן עסן, א ישיבה בחור אן עסן. ווי אזוי געשען די שידוך מיט אייער משפחה מיט א באבובער משפחה? אינטערסאנטע שאלה. און דאס איז געווען אין די יאר אכציג 81 איז געווען אביסל אנדערש, אסאך משפחות זענען געווען נענטער, בארא פארק האט נישט אויסגעזעהן ווי עס איז היינט, ס'איז געווען אשכנזיך אידן און יעדער האט זיך געדרייט מיט זיך, יעדער האט זיך, און צווישן איז אנגעקומען איינער זאגט איך קען די משפחה איך קען די משפחה, אזוי געווען, נישט געווען אזוי שדכנים מיט די גאנצע professional, מיט א רעזומעי, מיט א picture, מיט א בילד, מיט א. אזוי, מען קען צוויי משפחות, היימישע משפחות, וואס זענען אדורך די קריג, די עלטערן, און די ווילן אויפצויגן די קינדער היימישע קינדער. די באבובער רב אנגעקומען קיין בארא פארק אין 1967, 1968, ער איז געווען די ערשטע וואס אונז הייסן היינט גרויסע רעביס אנגעקומען קיין בארא פארק, די ערשטע, נאכדעם איז שוין אנגעקומען אפאר אנדערע רעביס. okay, so האסטו אנגעהויבן צו פילן נישט באקוועם אין בארא פארק? איך האב געוואוינט, ווען איך האב גע move ט קיין פלעטבוש, איך האב גע move ט דערלעבן בארא פארק, איך האב גע move ט דערלעבן מיינט אויף לארענס עוועניו, לארענס עוועניו איז אויף די אנדערע זייט פון forty seven street די tracks, געווען כמעט מדי שבת בשבתו האב איך גע walk ט צו מיין מאמע אדער צו מיין שווער. עס איז געווען א צען, צען, צען צוועלף מינוט צו גיין ביי פיס, און איך האב געדאווענט אסאך מאל אין בארא פארק אויף אכצענטע עוועניו און forty ninth. okay, און ווי דאווענט איר יעצט אויף שבת? היינט האב איך מיין אייגענע מנין שבת אינדערפרי אין די אגודה אויף עוועניו L, איך האב געזען אז עס איז דא א א need אין אונזערע געגענט אין פלעטבוש א צען אזייגער מנין, און איך האב אנגעהויבן א צען אזייגער מנין אין פלעטבוש זאל זיין פאר אידן וואס זענען ליידער אין הצלה וואס דארף גיין אויף א call אינמיטן פון די נאכט פרייטאג צו נאכט, און אנדערע מענטשען וואס האבן צו טוהן מיט עניני רפואה, און עלטערע אידן וואס האבן צו טוהן, און יונגע בחורים וואס אמאל שבת שלאפט מען אביסל און פארשידענע אנדערע טעמים, איינער האט א קידוש און ער קען נישט גיין אויף צוויי פלעצער, און ברוך השם האב איך א שיינע פיינע מנין, יעדער איינער איז invited אז ער איז אין פלעטבוש אז ער דארף אנקומען ער דארף א צען אזייגער מנין, איך האב א. א געוואלדיגע בעל קורא, און מאטי קאופמאן, יעדע טראפ, יעדע אות, יעדע יעדע פינטל ער לערנט פאר די עולם. ס'איז דא א קידוש? נא, בדווקא איז נישט דא קיין קידוש. פארוואס נישט? איז דא צוויי טעמים נישט דא קיין קידוש, ערשט איך וויל נישט די responsibility, היינט איז געווארן טרינקען א נייע מאדע א נייע style, און איך וויל נישט זיין די שומר פון די טרינקען, וואס מען טרינקט יא וואס מען טרינקט נישט, זאל מען ברענגען נאר grape juice, זאל מען ברענגען משקה, זאל מען, און די צווייטע זאך, איינע פון די תנאים אז איך האב געמאכט דעם מנין איז איך נעם נישט געלט, איך בעט נישט געלט ביי קיינעם, איך וויל נישט אנבעטן נישט קיין איינער זאל מיר קום דא ווייל דו ווילסט דאווענען, דו דארפסט נישט קומען דארפסט מיר נישט געבן געלט, ברוך השם איך האב איינער וואס שטיצט די מנין און דאס איז עס, איך וויל נישט נעמען נאך 500 דאלער יעדע וואך צו האבן א קידוש. דאס איז א דבר, ביי מיר א דבר פשוט. מענטשן שטייען 10 מינוט, פאר 10 מינוט זיי געבן 500 דאלער א וואך, עס לוינט זיך נישט פאר מיר. Okay. וואס טוט מען פאר פרנסה? איך פארקויף online, רובא דרובא אויף Amazon. אהא. קויף אויף eBay אביסל, אויף Walmart אביסל, but רובא דרובא אויף Amazon. וואס וואס וועלכע מין פראדוקט? איך איך הייס וואס הייסט אין ענגליש retail arbitrage. דאס מיינט איך קויף אין געשעפטן, Costco, Walmart, Sam's Club, כדומה, ווען זיי האבן א sale, אדער זיי האבן א clearance, און איך פארקויף עס אויף Amazon. אסאך מען דארף טוהן research וועלכע פראדוקט זענען פאפולער, און נאכדעם מען האט א האפענונג אז מען גייט עס קענען פארקויפן אויף Amazon. און אייערע קינדער רעדן אידיש? מיין קינדער פארשטייען אידיש, מיין עלטסטע זון פראבירט זיך צו רעדן, בנימין, ער פראבירט זיך צו רעדן אידיש. די ישיבות וואס זיי זענען געגאנגען האבן נישט געלערנט אין אידיש, היינט זעהן זיי זענען אביסל עלטער זעהן זיי אז אז אידיש איז א וויכטיגע זאך צו קענען, ווייל מיט אידיש קען מען רעדן מיט יעדע איד אין די וועלט, אז מען פארט אויף ארץ ישראל קען מען רעדן מיט א בני ברק איד, מען פארט אין רוסלאנד קען מען רעדן מיט א רוסישע איד, אין אונגארין קען מען רעדן מיט א אונגארישע איד, ענגליש קען מען נישט רעדן מיט א בני ברק איד. זיי זעען די וויכטיגקייט פון אידיש אבער זיי אידיש איז נישט די first language. Right. So איך קען אייער זון ר' ארי, ער איז זייער א נאנטע חבר מיינע, איך רעד מיט אים יעדן טאג, ער איז א גרויסע בעל חסד, ער טוט אויף אסאך פאר כלל ישראל, און ער האט געעפנט א שול דא אין טעקסעס, וואס ברוך השם ס'איז א פרייליכע פלאץ און מענטשן האבן הנאה צו קומען, ס'איז א היימישע פלאץ, און די מערסטע היימישע פלאץ וואס מ'קען טרעפן אין די חלק פון אמעריקע. און איך האב געוואלט וויסן פון ווי נעמט ער די אלע, עס איז ער איז א אינטערעסאנטע איד ווייל ער זעט נישט אויס חיצוניות'דיג זעט ער נישט אויס ווי א חסיד, אבער אינעווייניג איז ער כולו חסידות. פון ווי איז דאס געקומען? ערשטנס מיין שווער זכרונו לברכה, ער האט נישט געקענט מיין טאטע ווייל מיין טאטע אוועק אין יאר פאר ער איז געבוירן. פאר זיין זון איז געבוירן? פאר מיין זון. מיין שווער איז געווען א חסידישע איד, מיט א גרויסע הארץ, און ער האט געהאט חברותות פון 10 יאר אלטע קינדער ביז 80 יאר אלטע אידן. מיין שווער האט געהאט א, און מיין רבי זכרונו לברכה רבי שלמה קופיץ, אלעס איז געווען ביי אים עכט. אן עכטע חסיד. אינטערסאנט. מפרשים שטיין, ווי אזוי הייסט א קלייד? בגד. בגד אין ענגליש די translation מיינט א traitor. ווי אזוי ברענגט מען דאס אויס? א traitor איז איינער וואס איז. אחד בפה ואחד בלב. בגד און אתבש, און די אלף בית פון אתבש איז די זעלבע אותיות ווי שקר. שין קוף ריש. Wow. מען קען זיך פאפען א מענטש מיט קליידער, אדער די אינעווענדיג קען מען נישט פאפען א מענטש. איך ווייס נישט פארוואס איך בין זוכה געווען, אבער איין זאך קען איך יא זאגן אז ער איז עכט, און דאס איז א חסיד איז איינער וואס איז עכט, איינער וואס מיינט זיך פון די אינעווענדיג צו ברענגען אויסענווענדיג, נישט אמאל די אויסענווענדיג קען האבן א השפעה ווי אזוי מען באהעפט זיך, אבער די אינעווענדיג, און ער גלייבט אין די שמחה, דאס דערנענטערט איינעם צום באשעפער, אז די שמחה החיים וואס איינער האט, ווי אזוי קען מען קומען נענטער צום באשעפער? מען לערנט א משנה, יא, מען לערנט תורה, אבער צו דערנענטערן, צו מאכן א connection, די ultimate connection וואס אונז אלע זוכן, וואס אונז אלע ווילן, וואס אונז אלע ווילן פאר אונזערע קינדער, צו גלייבן אין אמונה, אין אונזערע הערצער, דאס קומט נאר פון אן עכטקייט. שטייט משנכנס אדר מרבים בשמחה, זאגן די מפרשים בשמחה איז אותיות מחשבה, וואס ליגט דא? דאס איז פון ווי קומט די שמחה? ווייל אוודאי איינער וואס באווייזט א גוטע פנים, זאגט רבי ישראל סאלאנטער, דו האסט נישט קיין גערעכט צו האבן א זויערע פנים, ווייל דו קענסט נישט זען דיין פנים, יענער, נאר יענער קען זען דיין פנים, ווי האסטו א גערעכט צו האבן א זויערע פנים? אבער וואס קומט ארויס איז איינער וואס איז אמת'דיג שמחה, דאס קומט און דאס ברענגט ארויס א היימישקייט, א חסידישקייט, א תשוקה, צו ווילן דערנענטערן צו די רבונו של עולם. איר האט פריער געזאגט אז אייער טאטע איז אוועק, ווי אלט ביסטו געווען דעמאלטס? 17 יאר אלט. Wow. דעמאלט איז געווען א אנדערע מין וועלט, וואס מיין איך א אנדערע מין וועלט? די medications און די רפואות אפעראציעס זענען געווען נישט אזוי ווי modern day technology פון medication, למשל מיין טאטע האט געהאט איינע פון די ערשטע pacemakers וואס גייט אריין אין הארץ און גייט אריין אין הארץ. ער געהאט א פראבלעמען מיט די הארץ? Okay. די battery דעמאלט געווען א צוויי יאר battery, נאך צוויי יאר דארף מען ארויס נעמען די pacemaker אריין לייגען אריין פלאנצען א נייע pacemaker, איך האב א pacemaker ברוך השם, די battery איז מינימום 10 יאר, דאס מיינט דעמאלט האט מען געדארפט אויפעפענען נאך צוויי יאר, און די technology איז נישט געווען די זעלבע, היינט מען לייגט א שטריק ארום מיין האלז און מען זעט וויפיל יאר האבן האט די battery געבליבן אין זיך. די battery גענוצט, די battery איז געבליבן, דעמאלט נישט געווען אלע די מין זאכן, ממילא איינער וואס ליידער געהאט א הארץ אטאקע, נישט געווען, איך מיין די ערשטע מאל מיין טאטע געהאט א הארץ אטאקע איך בין געווען אין קעמפ, און געווען אין שפיטאל פינף וואכן, פינף וואכן, איך האב געהאט א קליין א זאך מיט מיין הארץ, ברוך השם איך בין דא, איך רעד, א טאג און א האלב בין איך ארויס פון שפיטאל, טאג און א האלב, איך בין אריין אויף א דאנערשטאג ביינאכט, זונטאג נאכמיטאג בין איך געווען שוין אינדערהיים, א וואך שפעטער בין איך געווען ביי ארבעט. Okay, איז וואס איז געשען מיט אייער טאטע? ער אוועק ווען איך בין געווען 17 יאר אלט. האט געהאט א צווייטע הארץ אטאק? יא, הארץ אטאק וואס נישט געקענט, געווען ערב שבת ביי די זמן, נישט געקענט אים צוריק ברענגען. ביסט געווען אינדערהיים דעמאלטס? אינדערהיים, איך בין געווען אינדערהיים, מיין מאמע געווען אינדערהיים, און מיין טאטע. און גענומען קיין Maimonides Hospital, געווען די ערשטע טעג פון הצלה, הצלה האט אים אריינגענומען, געווען גאר אן אנדערע סיסטעם, געווען phone calls, נישט קיין cellphones, מען האט געדארפט ווארטן, איז געווען קוים קוים אן ambulance, געווען אנדערע טעג. היינט ברוך השם אונז האבן טויזענטער טויזענטער הצלה members, די זכות זאל זיי ביישטיין וואס זיי טוען, זיי שלאפן נישט און זיי עסן נישט און זיי געבן. אוועק די צייט פון די משפחה. באמת amazing people, amazing people. Amazing, amazing, נישט דא אן אנדערע, ברוך השם. So ער איז אוועק ממש דעמאלטס? עס האט גענומען אפאר טעג? וואס? ניין, פלוצלינג. געווען א פלוצלינג איז געפאלן אין די שטוב, מען האט אריין גענומען אין שפיטאל, 2 שעה שפעטער די דאקטער געקומען און זאגן כ'האב שלעכטע נייעס, טאטע איז אוועק. און א יתום, נאכדעם בין איך געגאנגען לערנען אין ארץ ישראל ביי ישיבת חפץ חיים. לאמיר באדאנקען די פיפטע sponsor פון די episode, Luxury for Charity. Luxury for Charity איז א organization וואס איז פון כולל דרך חיים, די געלט וואס גייט צו די organization support די כולל, און מען קען געווינען א beautiful trip קיין פארטא ריקא. יעדע חודש מאכן זיי א trip פאר א luxury vacation, איך בין געווארן involved אפאר חדשים צוריק, און זיי האבן געמאכט א trip קיין פאנאמא, א trip קיין אייסלענד, א trip קיין Italy, די לעצטע חודש by the way איז דער געווינער געקומען פון דא, פון טיף טיף, פון אונזערע מענטשן, ער האט געהערט וועגן Luxury for Charity דורך מיר, און ער האט געוואנען די ticket, און יעצט גייט ער בעזרת השם פארן קיין Italy, די trip איז שוין booked and he's all ready to go, אבער נעקסטע חודש קען דאס זיין דיר, that can be you, you can be the winner, all you gotta do is go to luxury for charity dot org slash Zionce, that's L U X U R Y number four C H A R I T Y dot O R G slash Zionce, איך גיי לייגן א link אין די description אויך אין די ווידיאו, כדי אז מענטשן זאלן קענען קויפן tickets, א ticket קאסט בלויז 15 דאלער, מען קען געווינען א beautiful vacation פאר two, כאפטס אריין היינט, מען קען באקומען א מצוה פון צדקה און אויך געווינען א beautiful vacation, שקויעך Luxury for Charity. לאמיר באדאנקען די זעקסטע sponsor פון די episode South Side Sandwich Shop, מיין cousin יצי מאכט די בעסטע smoked meats אין לעיקוואוד, יעדער ווייסט שוין אבער ס'איז כדאי נאכאמאל איינצוחזר'ן, דער וואס זוכט א גוטע meal, אפשר מאכסטו א סיום, אפשר גייסטו מאכן א שמחה, אפשר האסטו א office party, א meeting, cousin יצי South Side can cater it for you, זיי שיקן beautiful platters פון delicious עסן, amazing sandwiches און smoked meats, call cousin יצי today, די phone number איז seven three two nine six one six one two six, מ'קען אויך אריינגיין צו זיין store, זיין רעסטוראנט at 315 Cedar Bridge Avenue אין לעיקוואוד, אוודאי קען מען מאכן א online order, I want Southside dot com, נאכאמאל די phone number איז seven three two nine six one six one two six, שקויעך יצי שקויעך Southside, to advertise on טיף טיף פאדקעסט, call text or WhatsApp seven one eight three nine five three four six five, seven one eight three nine five three four six five. וויאזוי האט זיין א יתום דיך affected דורכאויס דיין לעבן? דאס דארפסט פרעגן אנדערע מענטשן. איך בין perfect. אנדערע מענטשן דאס איז א שווערע שאלה ווייל איך ווייס נישט. זייט מיין טאטע'ס ערשטע הארץ attack וואס איך בין געווען 13.5 יאר אלט, אין א וועג האב איך expected אז ער גייט נישט זיין דא מער ווי אסאך יארן, און מיין טאטע איז אלעמאל אויפגעשטאנען זייער פרי, ער איז געווען ארויס פון שטוב פאר איך בין געגאנגען אין ישיבה, און ביינאכט ווען איך האב אהיימגעקומען אין ישיבה איז ער שוין געווען אין בעט, ווייל ער דארף אויפשטיין פרי און ער האט געהאט א פאבריק אין ניו דזשערסי ערגעץ. וואס האט ער געטון? ער האט געהאט א אינטערסאנטע געשעפט, ער האט געהאט א פלייש געשעפט, אבער נישט א butcher, ער האט געקויפט וואס הייסט אין ענגליש by product, די לעבער, די פיס, און ער האט געשיקט אויף ארץ ישראל, ער האט געהאט א contract מיט די מיליטער אין ארץ ישראל צו געבן עסן, דעמאלט איז געווען נישט דא קיין עסן אין די field ווען מען שיקט ארויס סאלדאטן, ער האט געמאכט קופסאות, cans, אויף גולאש, אויף פלייש, פארשידענע זאכן, און געשיקט אז זיי זאלן קענען האבן כשר'ע עסן ווען מען שיקט ארויס אידישע סאלדאטן און זיי זיי דארפן נאר א פייער, א Bunsen burner, א קליין פייער, און מען צינדט אן אן aluminum can און עס ווערט זיך ווארעם און מען האט וואס צו עסן. איך האב ביי מיין בר מצוה ווען מיין טאטע האט גענומען מיר קיין ארץ ישראל, האב איך געטראפן אן empty can אויפן גולן Heights פון זיין פון זיין פאבריק. פון זיין פאבריק, יא. Okay, so ווען ביסט אויפגעשטאנען אינדערפרי איז ער שוין געווען ארויס פון די הויז, צוריק געקומען ביינאכט איז ער שוין געווען אין בעט. איז זעט אויס האסט נישט געהאט קיין אסאך צייט מיט אים. שבת, שבת איז געווען די צייט, און יעדע שבת מען האט געהאט א און מיין און מיין מאמע'ס ברידערס זענען געקומען יעדע כמעט יעדע שבת מדי שבת בשבתו, מיין מאמע האט געהאט איין ברודער און איין brother in law, געקומען יעדע שבת אויף וועג היים פון שול, זיי געקומען זיך געמאכט קידוש, מען געשמועסט משפחה זאכן, וועלט זאכן, וואס איז געווען דעמאלט די נייעס איז נישט געווען אזוי ווי היינט, נישט געווען יעדע מינוט ווייסט מען וואס טוט זיך אויפן אנדערע זייט. און ס'באדערט דיך היינט אז דו האסט נישט געהאט אזויפיל צייט מיט דיין טאטע דורכאויס די וואך? נא. כ'קען נישט זאגן. עס באדערט מיר מיין טאטע האט נישט געקענט לעבן לאנג גענוג צו האבן די נחת און appreciate ן מיינע קינדער. מיינע, כ'גיי דיר זאגן, מיין טאטע און מיין שווער ביידע זענען אדורך די קריג, און ביידע האבן געקומען נאר צו זען די קינדער שלאפן, אפילו די קינדער שלאפן, מיינע קינדער שלאפן, נישט מיינע קינדער, מיין שוועסטער'ס קינדער, מיין שווער געלעבט און ער געקומען זען מיין קינדער אפילו שלאפן. Wow. פארוואס? זיי האבן נישט גע'חלומ'ט אז עס גייט זיין א וועלט נאך די קריג. זיי האבן נישט גע'חלומ'ט. מיין שווער איז געקומען צו לערנען מיט די קינדער. נעם א זיבן יאר קינד און וויל לערנען מיט די שווער וואס איז א בן שבעים, עס גייט נישט אזוי גרינג. אבער מיין שווער האט נישט געקערט. עס איז געווען פאר אים א גאנצע זאך א חלום, א dream, א דרימל. איך האב אייניקלעך? דו ווייסט ווי איך בין געווען? ווייסט ווי אזוי עס האט געקוקט אויס? קוקט אויס שווארץ פאר די אויגן, אז איז דא א וועלט היינט? איז דא א אידישע וועלט היינט? איז איז א גרויס אחריות, מען קען נישט נעמען פאר granted אז אונז האבן ברוך השם זייער שיינע פיינע fancy בתי מדרשים און אלע מיני ספרים, but נעם נישט פאר granted, ס'גייט נישט, זיי האבן געפלאנצט, די אידן האבן געפלאנצט די אהבה אויף אידישקייט וואס אונז לעבן היינט, און ספעציעל אין די טעג ווען איז געווען די מלחמה די גרעסטע אין ימי אייר און סיוון, אונז אלע ווייסן יעדע שטאט פון ווי אונז קומען איז געווען די ימח שמו'ניקעס אין די טעג בפרט, but זיי האבן געפלאנצען וואס אונז האבן היינט, אן זיי וואלט גארנישט געווען, וואלט גארנישט געווען, גארנישט געבליבן, זייער אמונה, זייער אהבה, זייער תשוקה, נאר צו זען אן אנדערע איד איז געווען ביי זיי זייער חשוב. יא, און מען רעדט דא פון מענטשן וואס זענען געווען אזוי מין צעבראכן, זענען אריבער די קריג, אלעס פארלוירן, משפחה, פארמעגנט, זיי האבן געהאט יעדע excuse אין די וועלט צו קענען קומען אין אמעריקע און זאגן that's it, I am done, איך בין געענדיגט, איך וויל שוין גארנישט הערן פון די אייבערשטער, I'm finished. און פונקט פארקערט, זיי זענען צוריק געקומען, אויפגעבויט הערליכע שיינע משפחות, מוסדות, חסד organizations, ס'איז נישט, ס'נעמט אזעלכע כוחות פון א צובראכענע מענטש צו טון אזא זאך, it's unbelievable. א הונדערט פערסענט גערעכט, א הונדערט פערסענט. ברוך השם די אייבערשטער אריינגעפלאנצט אין שכל אז די רעפארם און conservative movement זענען אין די תקופה אינגאנצען אוועקגעפאלן. איז דא געווען איין ברירה צו זיין א היימישע איד, און איך וויל נישט זאגן ארויס די אנדערע זייט, אבער זיי האבן געזען די עכטקייט פון זיין א היימישע איד, פון די רבנים, פון די פיעזענצנער וואס איז געזיצן אין די לעצטע מאמענט און זיי, גיי אויף קידוש השם! גיי אויף קידוש השם! ווייל די גאנצע לעבן איז נאר זיבעציג יאר, אכציג יאר, ניינציג יאר, but וואס איז פאר אייביג, דאס האבן זיי פארשטאנען. אז ווי זיי עלטערן זענען געגאנגען און אלע די קדושים זענען געגאנגען, דאס איז אן אייביגקייט, און אונז ווילן, וואס וואס וואלט אונז? אן אייביגקייט! אונז בעטן פאר אן אייביגקייט, עפעס וואס איז everlasting. לנצח. נצח, און זיי האבן דאס געזען בחוש און בעין, און די נסיון געווען גרויס, די נסיון געווען גרויס, און זיי האבן געטון עס step by step, ווען איך בין געווען א בחור, לאזן זאגן אין די nineteen seventies, כמעט די לעצטע מנין אין בארא פארק געווען אכט אזייגער, מענטשן זענען געגאנגען אויפן train, זענען געגאנגען ארבעטן, וויפיל מענטשן ווייסן מין היינט וואס גייט אויפן train, קוים קוים, ס'געווען מיט א מסירה, צו גיין צו א שחרית געווען א מסירות נפש, א שחרית אין די וואך, איך רעד נישט שבת, געווען א מיט א מסירות נפש, מען דארף גיין, די בעל הבית ווארט אין מאנהעטן, ניין אזייגער דארף זיין ביים טיש, ביים desk, אדער מען גייט אין דזשערזי, איז געווען גאר אן אנדערע, אבער זיי האבן עס געטון, און וואס זיי האבן געטון איז געווען מיט א הונדרעט פראצענט ערנסטקייט, און דאס האט געמאכט אונז פאר די דור וואס אונז האבן היינט. זייער מסירות נפש. זייער מסירות נפש. זייער ערנסטקייט. די עכטקייט. יא. לאמיר נעמען נאך איין שנעלע break צו מודיע זיין פאר די עולם אז דער וואס וויל זעהן מיין status קען שיקן א message צו nine two nine seven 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 five four two five that's nine two nine seven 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 five four two five וועט קענען ווערן saved צו מיין status צו זעהן מיין travels ארום די וועלט, וואשינגטאן די סי, די ווייט האוז, אלע גוטע זאכן. אויך איז דא אסאך updates וועגן טיף טיף און אנדערע projects, so די phone number איז nine two nine seven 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 five four two five, tell your friends. אויכעט, דער וואס האט נישט קיין אינטערנעט access און וויל הערן די episodes פון טיף טיף קען רופן די hotline six zero five four seven seven one eight eight eight, that's six zero five four seven seven one eight eight eight, יעצט לאמיר צוריק גיין צו די episode. אייער זון ארי האט מיך פארציילט אז ער האט געהאט א ברודער וואס האט געהייסן מאטי. קענסט מיר דערציילן אביסל וועגן מאטי? מאטי איז געווען אן אינטערסאנטע יונגערמאן. מאטי איז געווען ער איז געווען א מאמין מתוך אמונה, און ער האט געהאט struggles, ער האט געהאט addiction struggles. וועלכע מין addictions? Drug addiction. און זיין drug addiction האט אים אונטערגעברענגט. וויאזוי וויאזוי איז ער אריינגעפאלן אין דעם? ליידער איז עס איז א. איך ווייס נישט, אבער איך קען זאגן וואס די דאקטוירים זאגן. דאס איז א misnomer, מען פאלט נישט אריין אין דעם. ס'איז דא מענטשן וואס האבן א pre, מיינט זיי זענען געבוירן געווען מיט אן addictive personality, ס'מאכט נישט אויס וועלכע addiction, די personality, אזוי ווי איינער האט ליב די color און ער קען נישט פארשטיין פארוואס, און ער האט אריינגעפאלן, אבער ער האט געהאט א זייער. געהאט א, ער איז געווען א חד בדרא אין זיין סביבה, ער האט געהאט א משפחה, געהאט א ווייב, ער האט געהאט א געשעפט, געווען successful, האט געגעבן צדקה, כל מיני זאכן וואס על פי טבע וואס על פי נארמאל א מענטש אין די אופן וואלט נישט געקענט נאך האבן, און ער האט יא געהאט ביזן סוף. ער האט געהאט קינדער? ער האט געהאט איין זון. Okay. ווי האט ער געוואוינט? ער האט געוואוינט אין האליוואד פלארידע. Okay. ער האט אמאל גערעדט מיט דיר וועגן די addiction? איך האב געוואוסט וועגן דעם. געווען אין rehab, ער געווען יא. מען האט פרובירט צו טון. איז א קאמפליקירטע מעשה. ווען ער איז ער געווען אויף די העכסטע אופן אין זיין לעבן ווען ער איז אוועק, וואס מיין איך צו זאגן? איז געווען clean הייסט עס אין rehab. מען האט אים געשיקט אין rehab, ער האט אויפגעהערט צו נעמען drugs. Six months. גארנישט. גארנישט. ער האט צוגעמאכט זיין געשעפט מיט זיין שותף. וואס פאר א געשעפט האט ער געהאט? Amazon, ער האט פארקויפט אויף Amazon. Okay. פארמאכט זיין געשעפט און גענומען אלע זיינע ארבייטארעס אויף א שיף, א cruise, פאר איין וואך. ווי איז מען געפארן? כ'ווייס נישט. אין די Bahamas ערגעץ. Okay. ווייל איינער פון זיין ארבייטארעס איז געווען ריין פאר א יאר. אז ער האט גענומען יענע ארבעטאר מיט אלע נישט יא. מיט אלע אנדערע ארבעטארס צו celebrate ן צו מאכן א party פאר מאכן א party פאר יענער וואס איז געווען clean פאר א יאר. ער איז געקומען צוריק אויף א פרייטאג, ער איז געווען, איך האב אים געפרעגט ווי אזוי געווען די cruise, און נשתומם אינגאנצן, געוואלדיג געוואלדיג. צוויי טאג שפעטער, אזוי ווי איינער וואס accomplished זיין זאך, מאנטאג האט צוריק געפאלן, ער, נישט דער ארבייטאר. אריין, צוריק אריין אין drugs. אין סוף וואך פרייטאג איז ער אוועק. ער האט געדארפט גיין אריין אין rehab, ער האט געזאגט ער וועט גיין נאך שבת. וואס וואס מיינט ערב ווען איז ער צוריק אריינגעפאלן? מאנטאג. מאנטאג. און ער האט זיך געדרייט און ער איז נאך געווען בסדר? ער איז אלעמאל געווען בסדר. ניין אבער מ'האט אים די ערשטע מאל וואס ער האט גענומען נאכאמאל די drugs איז ער גלייך געווארן נישט געזונט אדער אדער? ניין, ער איז געווען געזונט. ס'איז גענומען אפאר טעג. איז אזוי, די human body. גוף פון א מענטש. וואס איז וואס קען לאזן זאגן קען נעמען א הונדרעט grams פון עפעס. ס'קען. Okay, ער נעמט א הונדרעט grams, דאס איז די body gets used to א הונדרעט grams, און מ'נעמט א הונדרעט grams. But אז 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 מ'איז ריין פאר חדשים חדשים, און מ'נעמט א הונדרעט grams, איז אזוי ווי אן explosion. ס'איז צופיל פאר די גוף, ווייל ס'איז נישט צוגעוואוינט צו דעם. נישט צוגעוואוינט. און דאס דאס איז פונקט וואס האט פאסירט. געדארפט אריינגיין, ער האט נישט געזאגט ער וועט גיין נאך שבת. למשל ער האט דיך געקומען זאגן אז ער איז נאכאמאל געפאלן אדער וואס? איך האב איך האב געקענט הערן אין זיין קול. דו קענסט דערקענען אין זיין קול? יא. איך. און האסט אים עפעס געזאגט? יא, so ער האט געזאגט ער גייט נאך שבת. זיין ווייב האט אים ארויסגעשיקט פון שטוב. איך האב געוויסט שוין, און ער האט געדארפט האבן א שומר, און די שומר איז נישט דארט געווען, און. ווי איז ער געווען ווען ס'איז געשען? אין א האטעל. אין? אין פלארידע. נישט געווען אין שטוב. כ'פארשטיי. געדארפט האבן א שומר מיט זיך. ס'איז געווען אליינס. ביז ער וועט גיין אריין צוריק. יא. און די שומר נישט געווען. און דו גייסט אדורך, דו לעבסט דיין לעבן, פלוצלינג באקומסטו א phone call? עס איז געווען פרייטאג, July Fourth weekend, איך בין געווען אין country. ווי לאנג צוריק? די יאר גייט זיין די צוועלפטע יאר. Okay, ווי אלט איז ער געווען? 26. Okay. איך בין געווען אין country, און מיין שניר, זיי האבן קומט איר זאגן פאר שבת, די פאליציי האבן געטראפן. זיי קומען זאגן פאר דיין שניר? אין פלארידע. Okay, איז מאטי'ס ווייב? מאטי'ס ווייב. און מוצאי שבת, זי האט שוין גערופן מענטשן אין די country. פאר שבת? פאר שבת, אז איך זאל נישט אוועק גיין מוצאי שבת. זאלסט בלייבן אין די country? און זיי האבן געקומען מיר זאגן באלד נאכן זמן. ווער איז געקומען? איינער פון מיינע חברים. איינער פון מיינע חברים. וואס איז געווען דיין הרגשה אין יענע מינוט? איך האב שוין געשמעקט עפעס. ווי מיט די זאכן מ'ווייסט נישט, עס איז א קליינע שטריק פון דא ביז דארט, מען ווייסט נישט. איך האב געשמעקט עפעס ווייל פרייטאג האב איך נישט אים געקענט רופן. איינע פון זיין לעצטע phone calls, ער איז געווען נאנט צום ביאלער רבי אין בני ברק, איך האב געזעהן פרייטאג אויף די ספרינט אז ער געפראבירט צו רופן רעדן פאר די זמן, כ'ווייס נישט אז איך מיין ער האט נישט געקענט דורכקומען צו מיך, געווענליך האט גערופן די ביאלער רבי פאר חיזוק. Okay. So איך האב געוויסט שוין פרייטאג אז עפעס טויג נישט, אבער ביסט ווי געווען ווייט. נערוועז שבת? וואס? שבת ביסטו געווען נערוועז? ניין. איך האב נישט געוויסט ווי ווייט. איך האב נישט געוויסט ווי ווייט איז די מעשה. יענע שבת האב איך געדארפט בלייבן פאר די עמוד, יענע שבת האב איך געהאט יארצייט פון מיין מאמע, אויף שבת בו ביום. איך בין פארנומען מיט די זאכן, און נאך שבת איז מען געוואר געווען אז ער איז אוועק פרייטאג. וואס איז די הרגשה? איך געדענק נישט פונקט די הרגשה, ווייל זייער שווער צו זאגען אז מיט א נסיון קען מען ארויס נעמען, איז דא מענטשען ליידער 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 וואס די קינדער זענען אוועק פון די מחלה אן איבערלאזן קינדער, אן איבערלאזן א משפחה, אן איבערלאזן געלט, מיט יעדע נסיון קען זיין צען זאכן מער, איך האב נישט געהאט אלע די זאכן, אלע די מער זאכן האב איך געהאט, בפרט די נסיון, און זיין זון היינט איז פערצן יאר אלט, ער גייט אין ישיבה, און ער האט א שטיף טאטע, און די שטיף טאטע זאל לעבן און געזונט זיין, בנימין משה ווען א צדיק, און ער ציט אים אויף אין די שענסטע אופן, מיט יעדע זאך דארף מען מזל, דארף מען מזל, ברוך השם האב איך א שניר, און זענען זייער נאנט צום שווער, זי איז נישט אונז מרחק געווען, און זי האט נישט קיין טענות, להיפך, זי איז זייער זייער נאנט צו אונז. און זי קומט צו אייערע שמחות, זי איז געקומען קיין טעקסעס אפאר מאל. שמחות, אונז זענען אסאך סאך זאכן, זי האט זי האט מיין אייניקל האט א האלב שוועסטער היינט, א שטיף שוועסטער, ער האט א family אזוי ווי מען זאגט, נישט פארווארפען. אונז זענען א זייער proud משפחה, אפשר גאווה, אפשר עס גייט זיך אויף גאווה, די אייבערשטער האט געדארפט אים מער ווי די וועלט האט אים געדארפט, אנדערש קען איך, איך האב נישט קיין, איז געווען א גרויסע גרויסע בעל חסד פאר זיינע יארן, א גרויסע בעל חסד, געגעבן checks, און ער האט צוויי שילס וואס די נאמען איז נאך אים, איין שיל אין די וואודבורן שיל, די הייליגע ניקלסבורגער רב, מיין גוטע חבר ר' מרדכי יונגרייז זאל זיין, זאל לעבן און הלוי זאל לעבן און געזונט זיין, האט געמאכט זיין שיל נאך נאך מיין זון'ס נאמען, און און איז דא א שול אין פלארידע בית מרדכי אין האליוואד נאך זיין, און ווי האט מען אז א 26 יאר עלטיגע קינד וואס איז אוועק, מען האט שולס די נאמען נאכדעם, און די רב אין יענע שטאט און די רב אין וואודבורן האט געוואלט לייגן בדווקא זיין נאמען אויף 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 די שול. איך גיי דיר זאגן א מעשה פון די הייליגע ר' מרדכי יונגרייז, געווען מיין טאכטער'ס ווארט אין זעקס חדשים פאר מיין זון אוועק. ר' מרדכי יונגרייז קומט צו די ווארט, און מיין זון, און ס'רעגענט אינדערויסן, און ער וויל כאפן א שמועס מיט מיין זון. מיין זון גייט אינדערויסן מיט די רבי, ר' מרדכי, און איך האף אז ר' שלמה וויל ער קען מבאר זיין די מעשה מער מיט די ניגון וואס מיין רבי ר' מרדכי הלוי יונגרייז זאגט די ניגון, די מעשה. און מיין זון זאגט רבי, רבי! נעם מיין wallet, נעם מיין בערזל. ער האט געהאט א גראבע בערזל, אין יענע טעג די credit cards זענען נישט געווען אויפן line, ער האט געהאט יעדע credit card ער האט געדארפט פאר זיין געשעפט האט געווען אין זיין בערזל. די בערזל איז געווען אזוי גרויס, זאג רבי, נעם מיין בערזל און נעם פון די בערזל וואס דו ווילסט, וואס דו דארפסט. ער זאגט, וואס דו ביסט משוגע מרדכי? דאס רבי איך מיין עס מיט ערנסטקייט, איך מיין עס מיט א. די רבי האט זייער ליב, דער וואס גייט זען די רבי קען אים פרעגן די מעשה. איך וויל, איך גיי דיר זאגן ווער מיין זון געווען. עס קומט זיך אין יענע יארן די וואודבורן שול געווען אביסל ניי, נישט געהאט אזויפיל מתפללים אזוי ווי היינט, און געקאסט אפ א שיינע פאר גראשן. יא. איך רוף מיין זון מרדכי, עס איז געווען יוני, און איך זאג, מרדכי, די רבי דארף געלט פאר די זומער. ער זאגט, טאטי, איך גיי אים געבן צוויי טשעקס. איין טשעק פאר June, פאר יוני, און איין טשעק פאר יולי. June און July. June און July. און אזוי, כך הוה, אזוי האט ער טאקע געטון. טאקע געטון די איין טשעק אריין ווען ער איז נאך געווען בחייו אויף די וועלט, און איין טשעק איז געווען שוין ווען ער איז געווען אין עולם הבא אריינגעלייגט אין באנק. נאר איינער וואס האט א זכות קען האבן די מין זכות. נישט סתם אז מען שרייבט צוויי טשעקס. ער האט געהאט די געלט. אפילו צו דעקן די ערשטע טשעק וואלט עס געווען דאפעלט. אבער ער האט געוואלט, מסתמא ער האט געהאט א סיבה בהסתרה וואס אונז ווייסן נישט צו שרייבן צוויי טשעקס. דו רעדסט אמאל מיט משפחות וואס זענען אין די זעלבע situation וואס deal ן מיט א קינד וואס וואס האט drug addictions? ניין, נאר אז זיי reach out. און עס איז זייער זעלטן, אסאך האבן, זיי שעמען זיך, זיי מיינען, מענטשן מיינען אז זיי האבן געהאט א האנט אין די זאכן. זיי פילן guilty. Guilty. און רוב מענטשן, איינער וואס האט א קינד וואס ליידער איז אוועק פון וועג, אויף די דרך הייסט היינט. יא. מיינסט די טאטע פארוואס די אנדערע קינדער זענען נישט אויף? יענע קינד האט געהאט א כאפט א דזשיק, א משוגע, פילן guilty איז נישט אמת, guilt איז די worst thing ווייל מען ווייסט נישט פארוואס און מען קען קוקן צוריק what I did wrong, פארוואס קוקט מען נישט צוריק אויף די גוטע קינדער וואס מען האט? ווי אזוי? דאס איז א נסיון וואס איז שווער צו פארשטיין, גראדע איז דא א זייער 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 גוטע פלאץ אין מאנסי called The Village, איך מיין די דירעקטאר הייסט סאני פערלמאן, זייער חשובע משפחה די פערלמאן family, ווייל זיי טוען די זאכן פאר כלל ישראל, מיט מענטשן וואס האבן addictive personalities גייען דארט און זיי ארבעטן מיט professionals וואס זענען specialists אין די addiction area צו ראטעווען די מענטשן פון וואס זיי קענען ארבעט עס but anybody who wants to reach out אדער שלומי קען reach out. דו שפירסט נישט קיין קיין guilt בכלל פאר אזא זאך? דו פרעגסט א hard א שווערע קשיא ווייל guilt גייט נאר מיר אונטערברענגען, וואס גייט העלפן, לאז אונז זאגן איך בין יא guilty, אז איך שפיר guilt טאג טעגליך, ס'איז אפשר אי אפשר נישט צו ווערן depressed, responsible, נעמען די responsibility צו א זאך וואס איז עכט שווער צו פארשטיין, זייער שווער, כ'רעד בכלל אין די ענין, נישט פערזענליך, זייער זייער שווער, פארוואס? מיין זון האט געהאט א חבר וואס איז אויפגעצויגען אין אן אנדערע שטאט, ער איז געקומען פון א ישיבישע משפחה, און אויך נעבעך ער איז אויך געפאלן אין די זאכן. איז אוועק? אוועק. Okay. און האט א שול נאך זיין נאמען אויך, אין לעיקוואוד. מארי שטיבל. Oh יא. א צדיק פון א איד. יעצט איז דא איינס אין ארץ ישראל אויכעט. א צדיק פון א איד. מארי שטיבל, מארי גרינעס, איך האב אים געקענט. איך בין מער מיט א היימישקייט. זיין משפחה איז זייער מער ישיבישקייט. So, צוויי מענטשן, צוויי אנדערע וועג. צוויי אין די הדרכות אין עבודת השם, ווי אזוי שענט זיך, ווי אזוי פאסירט זיך, די guilt העלפט גארנישט. די איינציגע זאך וואס קען העלפן איז וואס מען קען ארויסלערנען פון וואס האט פאסירט. וואס קען מען טאקע ארויסלערנען? דאס איז אויך א שווערע שאלה ווייל עס איז דא אסאך different sciences ווי מען האנדלט מיט די זאכן. און איך מיין מען קען ארויסלערנען ווען איינער איז ווען איינער פאלט זיך און ער דארף העלפ, מען קען נישט לאזן, איז דא א איינע פון די theories מען הייסט מען דארף hit ן rock bottom, דא א theory. זאג פאר מענטשן לאז אים פאלן, לאז אים לאז אים פארשטיין אז ס'איז אים נישט געשמאק און נאכדעם וועט ער בעסער ווערן. אבער מיין שאלה צו די theory איז וואס איז אז מען פאלט צו צו טיף און מען קען נישט צוריק קומען און כ'בין נישט זיכער אז איך בין נישט א 100% זיכער אז דאס איז די ריכטיגע וועג ווייל ביי אידן מען לאזט איינער פאלן ער קען צוברעכן א פיס וואס ער צוברעכט זיך די קאפ צו שפעט. so איך מיין אז איינער אז מען זעהט איינער מען דארף האבן א שומר ביז ער איז אריין אין די ריכטיגע פלעצער, חבד האט אין קאליפארניע א rehab, זיי האבן אין פלארידע א rehab, מענטשן וואס דארפן דאס, דאס איז נישט נאר פאר drugs, דאס איז פאר אלקאהאל, פאר אנדערע מין addictions, און דער וואס איז לא עליני לא עליך, gambling, לא עליני לא עליכם, וואס איז אריינגעפאלן אין א מין addiction, דארף גיין אריין אין rehab. גארנישט העלפט זיך, צו ליינען ביכער אויף דעם גייט נישט העלפן. גייט נישט העלפן. מען דארף גיין צו פראפעסיאנאל אזוי ווי איינער וואס ליידער האט א מחלה און ער גייט צו א פראפעסיאנאלע דאקטער. מען גייט גיין צו professionals וואס זענען באקאנט וואס איז געווען די success ratio אויף די זאכן איבער די יארן, ווי אזוי האבן מען געארבעט און צוריק אויפגעארבעט אין די זאכן. און נאר מיט דעם גייט מען העלפן אידן, אידישע קינדער, און ראטעווען משפחות פון די dangerous מחלות וואס הייסט addiction. דו האסט טענות אויף די שומר אז ער איז נישט דארט געווען? נא. ס'איז דא א רשי ערגעץ אין ויגש זאגט אז די שטן האקט ווען א מענטש איז down. אז you know, איך זאג אלעמאל, פארוואס הייסט די אין ענגליש מען טייטשט יצר הרע אז די יצר הרע evil. יא. און רוב רוב צייט ווען מען טייטשט אפ די ווארט רע, רע מיינט שלעכט. פארוואס or bad? פארוואס מאכט מען הרע דא evil? וואס וואס מיינט evil? Evil מיינט נישט שלעכט. Evil מיינט צו נעמען advantage פון א מענטש ווען ער איז שוין געפאלן. די יצר הרע, ער גייט נישט קומען זאגן איינער היינט גיי אריין אין McDonald's. קיין היימישע איד גייט נישט אריין. אדער ווען א מענטש פאלט זיך און ער שטייט זיך זייער שמאל, דען ער נעמט און ער ברענגט די גרעסטע תאווה זיינע צו אים, ווי ער קען נישט צוריקהאלטן פון יענע תאווה. קען זיך נישט מתגבר ווייל ער איז שוין שוין אריינגעפאלן פילט ער שוין ער איז שוין דערנאך, און נאכדעם קען ער שוין אלעס טון. יא. דאס איז ווען די יצר הרע קומט. דעמאלט די יצר הרע, די עכט יצר הרע קומט. איך רעד נישט א יצר הרע פון פון נישט נישט טייטשען די אותיות ביים דאווענען. איך רעד די עכט יצר הרע קומט ווען? ווען יענער איז שוין אביסל געפאלען, ממילא ער פילט זיך נישט גוט מיט זיך. איינער פון די רביס האט געזאגט אז א איד דארף האבן צוויי קעשענעס. איינער זאגט, ווייסט ווער איך בין? איך בין א בן מלך. ווען איינער האט נישט די. פאר זיין אויגען אז ער איז א בן מלך, ער איז א זון פון די רבונו של עולם, ער איז א זון פון די אייבערשטער, פון די באשעפער, ער פירט זיך ווער בין איך, ממילא קען איך טוען וואס איך וויל, ממילא קען איך פאלן, ממילא איז נישט אזוי שלעכט. מען דארף האבן די קעשענע, די קעשענע פון proud, פון being, ווייל איידער איינער פאלט זיך, ליידער ליידער קען ער פאלן אסאך מער. און דאס מען דארף ראטעווען, דאס איז מיין advice. וואס איז די צווייטע קעשענע אבער? צווייטע קעשענע? צו מתגבר זיין אויפן יצר א התגברות, דאס איז נישט פאר מיר, דאס איז נישט פאר מיר, דאס איז נישט פאר מיר. יא. מען דארף, מען דארף, מען דארף האבן אלע די, ווען די יצר הרע קומט, מען דארף קומען מיט אלע די tools אין די tool store. די toolbox. יא. Okay, איך וויל דיך פרעגן נאך א זאך. ווי אזוי זעהט איר יעצט די וועלט? זעהט עס אנדערש פון נאך די מעשה? זעסט עפעס אנדערש פון פאר די מעשה? האט ער געטוישט דיין פערספעקטיוו אויף די וועלט? נא. מיין פערספעקטיוו ניין. אסאך, איך בין נישט אזוי באקאנט, אבער די לעצטע צען פופצען יאר אסאך מער די community איז אסאך מער involved און זיי האבן, מיין ווייב ארבעט אין א קליניק, זי איז א social worker, און היינט איז דא פערציג צו פופציג היימישע היימישע יונגעלייט וואס זענען social workers וואס פארשטייען די community, וואס קענען די ins און outs ווי אזוי פירט זיך היימישע אידן, ווי האלטן אלעס בהסתר און פריוואט און respect די קליענטן און עס איז געווארן ברוך השם mental health בפרט מער אין די חסידישע community ווי די נישט חסידישע community איז היינט זייער זייער אנגענומען און זייער זייער וויכטיג און זיי פארשטייען אז היינט ברוך השם די community איז געוואקסען צו טויזענטער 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 אידן, און איז דא ליידער אפאר וואס דארפן הילף, און מיר גייען העלפן internally, מיינט עס אז מען דארף נישט גיין צו א גוי אין שטאט, א גוי'אישע דאקטער, וואס קען אויך, אבער ער ווייסט נישט אלע די מין וואס אונז דארפן, און זיי זענען גרייט צו די היימישע יונגעלייט וואס זענען social workers און סיקאלאגען און זענען גרייט איבערצוגעבן צו אונזערע communities אז זאל מען קענען ראטעווען דורות פון היימישע אידן וואס דארפן עס. נאך איין זאך, איך האב באמערקט היינט ביי שחרית אז ער האט נישט געזאגט קיין תחנון. וואס איז די וואס איז די נושא פון תחנון? די נושא פון תחנון, ביי אונז אין, איך דאווען אין די וואכן אין באסטאנער שול. אין פלעטבוש. אין פלעטבוש, און באסטאנער רבי זכרונו לברכה האט נישט געזאגט תחנון פרייטאג, ווייל עס איז דא פארשידענע מנהגים וועגן תחנון, און איינער פון די מנהגים איז א פרייטאג, די עכט תחנון איז נפילת אפיים הייסט עס, הלכות נפילת אפיים, נופל אפיים מיינט צו פאלן אויפן פנים, און מען זאגט אויף הייליגע רעביס נאך די נפילת אפיים, די טעם פון נפילת אפיים איז נאך די שמונה עשרה וואס איז אזוי געהויבן, אראפצוקומען אויף די צוריק אויף די וועלט צו זאגן ובא לציון גואל דארף מען א נפילת אפיים אינדערמיטן, אבער די רעביס וואס האבן געמאכט נפילת אפיים אויף א פרייטאג האבן נישט געקענט צוריק זיך כאפן די אטעם. ביז שבת, ביז נענט צו שבת, so פרייטאג אסאך רעבעס האבן נישט געזאגט תחנון. אבער איך גיי זאגן א מעשה וואס האט פאסירט מיט מיר די יאר מיט די הייליגע רבי מיילעך בידערמאן, איינער פון מיינע רעבעס. איך האב איך בין געגאנגען צו רבי מיילעך און איך האב אים געפרעגט צוויי שאלות. okay. ביידע שאלות שלומי touched upon. די ערשטע שאלה האב איך אים געפרעגט, רבי איך וויל אנטוען א שטריימל. האסט אים געבעטן רשות? יא. advice. okay, א עצה. א עצה, איך וויל אנטוען א שטריימל. צו יא צו נישט. צו יא צו נישט. okay. ער זעט מיר, ער זעט מיר ווי אזוי איך קוק אויס. יא. ער האט געזאגט, וואס פרעגסטו מיר, פרעג דיין ווייב. אזוי האט ער מיר געזאגט, ענינים פון שלום בית. און וואס האט די ווייב געזאגט? טו וואס דו ווילסט. so it's back to you. okay. די צווייטע שאלה האב איך געזאגט, איך האב געזאגט רבי איך האב א פראבלעם מיט תחנון. קען נישט זאגן תחנון. קיינמאל נישט? נישט נאר פרייטאג? קיינמאל נישט. okay. זאג וואס איז דיין פראבלעם? אזוי געווען, אזוי געווען, check it out. okay. זאג, תחנון איז אין לשון רבים. לשון רבים. אשמנו. יא, אונז האבן געזינדיגט. אונז האבן געזינדיגט. יא. בגדנו. אונז האבן געווען בוגד. גזלנו אונז האבן גע'גנב'עט. וואס איז דיין פראבלעם? איך זאג, ווי אזוי קען איך זאגן אויף א יענע איד אז ער האט געזינדיגט? קען נישט זאגן. so איך האב פאר א צייט, איך האב נישט געזאגט קיין תחנון. ווי לאנג? חדשים, אפשר א יאר. okay. דאס ענטפערט דיין קשיא ווי אזוי ארי געווען ארי. ער האט מיר געזאגט. ווייל דו האסט נישט געזאגט קיין תחנון פאר דעם? ניין, ווייל זיין טאטע איז א שטיקל משוגע. ער האט מיר געזאגט, זארג זיך פאר זיך נישט פאר יענעם. האב זיך אינזין. so דו זאגסט אשמתי? נא, זאגסט אשמני האב, אשמני מיינט דו מיינסט זיך. לשון רבים, אבער איך האב אינזין אז איך איך וואו. זארג זיך נישט פאר יענעם. נאכדעם האב איך, איך זאג שוין תחנון אפאר מאל א וואך. דאס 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 איז די סיבה. אונז ווייסן נישט וואס תחנון איז, אונז זאגן תחנון. און צו מיינען תחנונים לפני המקום, פאר די באשעפער. נישט נישט גרינג. א גרויסן שכוח פאר פאר פארן קומען. נישט דא פאר וואס. פאר אלעס וואס דו טוסט פאר כלל ישראל. איך ווייס אז ס'איז דא אסאך אינטערעסאנטע נסיעות, דו פארסט קיין Europe און אנדערע פלעצער צו קבר צדיקים, איך האף אז איך גיי קענען איין טאג זוכה זיין צו משתתף זיין איינע פון די נסיעות. און נאך איין זאך וויל איך לאזן וויסן, איך האב נאך אלץ א איבעריגע שטריימל פאר דיר, אויב ביז שבת if you change your mind, איך האב עס ביי מיר, I'll deliver it to you. נישט, טעקסאס גייט נישט זיין די ערשטע מאל, אפשר אפשר אין בני ברק, איך ווייס נאך נישט, אם ירצה השם גייט זיין. okay, looking forward, א גרויסן שכוח. שכוח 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 צו רבי ירוחם פארן ארויפקומען אויף די פאדקעסט, איך ווייס אז דאס איז נישט קיין גרינגע נושא, און פאר איינער וואס איז דורכגעגאנגען אזא שווערע זאך צו רעדן פון דעם publicly איז נישט קיין גרינגע זאך, אבער ער האט עס געטון פאר אונז, פאר די צורך פון כלל ישראל כדי אז מענטשן זאלן וויסן ווי אזוי זיי קענען support ן און וואס זיי קענען טון פאר אזא מענטש, so thank you רבי ירוחם, אוודאי און אוודאי א גרויסן שכוח צו אונז אלע sponsors וואס אן זיי קען מען נישט מאכן די show, שכוח ללכת, שכוח מפואר, שכוח מענדי ווייס פון Joyride, שכוח Luxury for Charity, שכוח וועבער Tours, און שכוח cousin יצי פון Southside. אוודאי קומט זיך ענק א שכוח, צו אלע צוהערער, אלע watchers, יעדער איינער וואס הערט אויס און watch ט די פאדקעסט יעדע וואך, we appreciate you, די וואס לאזן feedback, די וואס subscribe ן צו די channel, די וואס לייגן גוטע reviews, די וואס לאזן comments און likes, we appreciate you all, א גרויסן שכוח צו ענק אלע, ווייל אן ענק וואלט אויך נישט געווען קיין פאדקעסט. איך קען רעדן א גאנצן טאג, אבער אויב ס'איז נישט דא ווער זאל עס אויסהערן, it's not happening, so thank you very much, און אוודאי און אוודאי א גרויסן שכוח צו די בורא כל עולמים, thank you השם פאר די זכות צו קענען ארויסגעבן א פאדקעסט יעדע וואך, מ'גייט פרובירן צו מאכן ווייטער יעדע וואך consistently, thank you, א גוטן טאג, בשורות טובות א פרייליכן תמיד, see you soon.